Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ geh teˇ geh bon lawˉ k'oˍ pui la chehˇ ve hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le, haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le 3 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˉ k'oˍ pui ve te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh a k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ. Chiˇ mvuh lo G'uiˬsha ve bon, dawˇ nyi lo G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ bon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te laˇ peuˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Jaˇ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ. Chiˇ mvuh lo G'uiˬsha ve bon, dawˇ nyi lo G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ bon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te laˇ peuˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Chiˇ mvuh lo G'uiˬsha ve bon, dawˇ nyi lo G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ bon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te laˇ peuˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ loˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le k'ai ve laˬ ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui te k'ai laˬ k'ai maˇ g'a le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ yaw ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ taˍ le. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ ve, shu naˬ tuˬ k'oˆ puiˉ ve, shu htaꞈ hpaˍ maˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve htaꞈ pa taw leh shu htaꞈ kaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a k'ai a veuˬ le. Awˬ chawˇ chawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Teˇ g'aˇ paiˍ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ tuˬ, Hkriꞈ shiˍ, dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, chaw hui geh k'ai leh awˬ shawˍ te, Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve shu shiˍ piˇ. Nawˬ tawˇ yaw ve shu ponˬ na sha piˇ, nawˬ taˇ heˆ shu heˆ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'uiˬ ehˉ tawˆ la piˇ, shu ponˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Awˬ chawˇ chawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ paiˍ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve shu mawˬ piˇ. Ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ piˇ, dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, chaw hui geh k'ai leh awˬ chawˇ te, Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve shu shiˍ piˇ. Nawˬ tawˇ yaw ve shu ponˬ na sha piˇ, nawˬ taˇ heˆ shu heˆ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'uiˬ ehˉ tawˆ la piˇ, shu ponˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Nawˬ tawˇ yaw ve shu ponˬ na sha piˇ, nawˬ taˇ heˆ shu heˆ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'uiˬ ehˉ tawˆ la piˇ, shu ponˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhꞈ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a k'ai le. Ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve Jawˇ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh liꞈ hkawˇ chehˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'a k'ai piˇ-a le. Yeˍsuˆ shiˍ k'oˆ rawˬ teˇ hpaˍ laˇ, teˇ hpaˍ suhˍ suhˍ bon jiˇ sheˍ vaˇ, neˇ miˬ teˇ caˇ ve lo yaˇ ve co tuiˬ laˇ. K'oˆ rawˬ chi dawˇ yehˬ naˍ naˍ mehˍ naˍ shiˍ chi ngaˬ teˇ tehꞈ shaˍ, ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ။ Awˬ g'euˆ tuˬ kuˬ zaˇ htaˇ yehˬ e tuˬ, tcuh nawˬ g'a Yeˍsuˆ yaˇ leuˉ sheˍ leh tuˬ. Hk'aˬ ma chi k'oˆ piˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yuˬ naˍ yaˇ piˇ g'a htaꞈ yuˬ, tcuh nawˬ g'a yehˬ teˇ pehˍ shiˍ zeˬ leh tuˬ. Ciˇ yaˇ suh nawˬ yaˇ, bon lawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ raˇ baˬ. Nyi ma hteˇ ma tcuh nawˬ a yuˬ nawˬ chi htaꞈ teˇ hkeh taˇ baˬ. Yeˍsuˆ sheˍ bon lawˬ teˇ baˬ daꞈ, teˇ baˬ suhˍ suhˍ bon jiˇ zeˬ baˬ. Neˇ nyi tehꞈ caˇ ve lo yaˇ ve co tuˬ laˇ. Bon lawˬ tcuh nawˬ yehˬ naˍ naˍ nyi naˍ shiˍ chehˇ gaˇ tehꞈ saˍ, nyi g'a Ceˇ zuhˬ nawˬ maˇ teˇ baˬ, a caˇ nawˬ ve gaˇ laˇ. Ciˇ yaˇ suh nawˬ yaˇ, bon lawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ raˇ baˬ. Nyi ma hteˇ ma tcuh nawˬ a yuˬ nawˬ chi htaꞈ teˇ hkeh taˇ baˬ. Yeˍsuˆ sheˍ bon lawˬ teˇ baˬ daꞈ, teˇ baˬ suhˍ suhˍ bon jiˇ zeˬ baˬ. Neˇ nyi tehꞈ caˇ ve lo yaˇ ve co tuˬ laˇ. Bon lawˬ tcuh nawˬ yehˬ naˍ naˍ nyi naˍ shiˍ chehˇ gaˇ tehꞈ saˍ, nyi g'a Ceˇ zuhˬ nawˬ maˇ teˇ baˬ, a caˇ nawˬ ve gaˇ laˇ. Tcuh nawˬ naˍ shiˍ baˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ma lonˉ g'awˬ shu nyi a shaˉ laˇ pa taw htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ chi teˇ shiˉ awˬ lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh taˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suh iˉ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ve teˇ, ka naˉ suhˍ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Loˍ ve hk'aw chi aꞈ leh gaˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ le, ha peˆ le, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve naˆ uˉ awˬ moˍ. Liꞈ hpu tawˇ g'a ve Vaˬ hkawˇ myoˇ 1 yaˇ ehˉ awˬ moˍ. 34 pawˆ chi ka naˉ 7, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chaw htaꞈ yawˇ ve mvuhˇ cha shaˉ piˇ chehˇ leh, kawˆ k'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. 121 pawˆ piˇ ve tcuhˉ mvuh ve liꞈ aꞈ tehˉ ngaˇ leh hkawꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ pehˉ nuˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ha pa maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ na tuˬ te tuˬ ve mehˆ. 118 pawˆ piˇ ve tcuhˉ mvuh ve liꞈ aꞈ tehˉ hiˉ leh k'awˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ laˇ ve yoˬ. Suhˍ loˍ k'a ve shaˉ shaˉ e. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve miˬ shiˍ mawˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve k'aˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 407. K'aˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 407. Awˬ lawn lonˉ awˬ pa haꞈ shaˉ ve. Ca mawˬ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pun caˇ puiˉ ve leh chaw hk'aw hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh, chaw hk'awˇ awˬ hk'aw yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ caˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ hpe lo poˬ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ leh, caˬ ciˉ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ hpfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ bon jaˇ. Hpu taˇ sho ve chaw chehˇ htaˇ sho loˍ k'ai ve yaˇ daꞈ shiˉ. Hello. Lawˬ k'ai-e teˇ maˬ awˬ paˇ lo ngaˬ mui taˍ le. Ponˬ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ a loˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh tiˉ juˇ k'ai ve nawˬ htaꞈ veuꞈ kuiˬ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ngaˬ ve nyi ma shiˍ nawˬ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ g'aw maˇ peuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ ceh nawˬ k'ai kuiˬ naˆ hoꞈ yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ maˇ toꞈ k'ai gaˇ. K'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ teˇ nyi ngaˬ co ha seˇ laˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ ngaˬ loˍ nyi ma shiˍ awˬ suhˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ na yuˬ laˇ. Hkeh neˇ ve yehˬ lo nyi meh hteˇ yaˇ maˇ le lo, teˇ hkeh yehˬ nyi taˍ suh vaiˇ gaˇ yonˍ htaˇ piˇ laˇ. Pehˬ geh teˇ hkeh hkawˇ dehꞈ caˇ yehˬ, a cheˇ maˇ naw geh laˇ geh le, teˇ hkeh hpyaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ g'a maˇ pehˬ saˍ 주님 ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ် သိုးလေးရဲ့ ဘယ်အတွက် သင် အဝေးသို့ ပြေးနေလဲ။ အချိန်တွေ မနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင် သိစမ်းပါ အသက်ဆန်း၍ တွင်ရောက်အောင် သခင် ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ် သိုးလေးရဲ့ ဘယ်အတွက် သင် အဝေးသို့ ပြေးနေလဲ။ အချိန်တွေ မနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင် သိစမ်းပါ အသက်ဆန်း၍ တွင်ရောက်အောင် သခင် ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ သခင် ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Awˬ bon shiˉ piˇ laˇ na shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve shu mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve nawˬ ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ tuˬ chi geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. A poˍ hk'a ve miˬ saˍ daꞈ cawˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ce yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce, yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ hkui sheh teˇ paˉ chi hk'a leh maˇ hkui ce, hk'e kaꞈ yawˇ chi nyi ma daꞈ ve, nyi ma kaꞈ daꞈ leh tawˇ kaꞈ tcuh sha caˇ ce hk'a te leh, yawˇ geh lo a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ chi aˬ ma kanˉ te le k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve oˇ ve a pehˍ sha hteˇ geh lo a pehˍ hawˉ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ ce. Hk'a te teˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ chi a pehˍ maˇ cawˬ hawˉ e sheˍ htaˇ, yawˇ awˬ e chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ce, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve a shu paˍ a shu ma teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo ca guiˇ la tuˬ ve, hk'a te leh yawˇ htaꞈ te caˍ te taw piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ a pehˍ cawˬ hawˉ e k'o, oˇ ve a pehˍ teˇ hkeh htaꞈ hk'aw e laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ce. Hk'a te leh yawˇ chi kaꞈ, yawˇ chi nyi ma daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ shiˍ tawˇ htaꞈ kaˇ leh, oˇ ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ jaˇ ve ce. Yawˇ a shu paˍ a shu ma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hk'a leh te caˍ piˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve sha hteˇ ve mawˇ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ hk'awˇ g'aˇ ce. Hk'a te leh yawˇ chi hk'e le dawˇ nyi dawˇ nyi leh yawˇ chi awˬ teˇ nyi htaˇ a pehˍ cawˬ hawˉ e ve yoˬ ce. Hk'a te leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'e htaˇ gaˬ la leh, a pehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve a ma le, a pehˍ teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ htaꞈ oˇ ve a pehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw hk'aw lo g'a keu ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, a pehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ kuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi hk'awˇ cawˇ naˍ maˇ hk'awˇ cawˇ naˍ hk'e le dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ ce. Hk'a te leh awˬ shiˍ hk'e htaˇ a pehˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi laˬ leh yawˇ htaꞈ ca k'oˆ la ve ce, Yaˇ paˍ awˬ ma te le, yaꞈ nyi nawˬ meh maˇ, nawˬ a nyi ve maˇ pyawˬ le k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ce. Hk'a te a pehˍ yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ piˇ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ a ciˉ chehˇ maˇ sha leh hk'e le k'oˆ piˇ ve ce. Hk'a te yawˇ chi aˉ hk'aw k'awꞈ la ve yoˬ ce. Aˉ hk'aw k'awꞈ la leh yawˇ awˬ e chi yawˇ htaꞈ lo law chehˇ ve ce. Hk'aw le ce, ngaˬ nawˬ aˉ pehˍ teˇ hkeh hk'awˇ tcuh laˇ ve, a ma te nawˬ maˇ yuˬ laˇ le k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ce. Hk'a te leh yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ yawˇ awˬ e mehˆ g'uˇ suhˍ lo hawˬ leh, Ngaˬ e-oˬ k'oˆ piˇ ve ce, ngaˬ shu mawˇ htaꞈ hk'e le maˇ hk'awˇ gaˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ce. Hk'a te yawˇ awˬ e htawˇ yawˇ htaꞈ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ tehˬ k'o chi ve htaꞈ chi hk'e le hk'awˇ tuˬ awˬ pon te tuˬ htaꞈ te tuˬ ve htaꞈ oˇ ve aˉ pehˍ sha hteˇ chi yawˇ awˬ e htaꞈ hk'e le k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ ce. Yawˇ nyi ma awˬ tehˬ daꞈ naˍ maˇ daꞈ naˍ, yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon oˇ ve aˉ pehˍ sha hteˇ chi hk'e le k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ ce. Hk'a te leh aˉ pehˍ sha hteˇ htawˇ yawˇ nyi ma daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a shiˍ leh hk'a te leh yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ yawˇ g'awˆ hu leh hk'a lehˬ ha k'a chehˇ taˍ ve yoˬ ce. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ k'ai ve Jeˍraˍsaˍ. မနက်ဖြန်နေ့ဟာ ငါတို့မပိုင်ဘူးနော်။ ဒီလောကကြီးက မတည်မြဲဘူးလေ။ ရုန်းကန်ရင်းနဲ့ ဝမ်းတထွာတွဲ မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာကြွယ်ဝနေဖို့ထက် သေဝိညာဉ်ရေးက ပိုအရေးကြီးတယ်။ ခြေတွေရှိတော့မှ ပြန်ဆန်းစစ်ပါ။ နောက်မကြာသေးခင်မှာ သေချာစဉ်းစား မိတ်ဆွေ အချိန်တွေက တရွေ့သွားနေပြီ။ အသက်ဝိညာဉ် ဆုံးရှုံးခဲ့ရင် ဘာနဲ့မှ ရွေးဝယ်မရ။ သေချာစဉ်းစားကြည့်ပါ။ သမ္မာလွန်တွေ စိတ်ချပြီလား။ မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် သေချာစဉ်းစား မိတ်ဆွေ အချိန်တွေက တရွေ့သွားနေပြီ။ အသက်ဝိညာဉ် ဆုံးရှုံးခဲ့ရင် ဘာနဲ့မှ ရွေးဝယ်မရ။ သေချာစဉ်းစားကြည့်ပါ။ သမ္မာလွန်တွေ စိတ်ချပြီလား။ မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˍ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Pawˇluꞈ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 22. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 22. Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh dawˇ nyi gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ maˇ oˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, aˬ puˍ k'o a pi k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le lehˬ, na yuˬ ve chi htaꞈ g'a ve te ve yoˬ. Na yuˬ ve maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ uiˍ la mvuh la heh la daꞈ la maˇ g'a k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ uiˍ la heh la daꞈ la tuˬ te ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la heh la daꞈ la tuˬ awˬ pon na yuˬ leh kanˉ g'a te ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ g'aꞈ le, teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon, g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawˉ peuˬ lehˬ ngaˬ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a na yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa e hkawˇ htaꞈ g'a na ve, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ shaˉ maˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. Hk'e htaˇ leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, na yuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha chi 100 yaꞈ hkanˍ nuˇ piˇ a laˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e cawˬ ma ma a yehˇ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ k'o, 70 yaꞈ hkanˍ nuˇ chi awˬ hk'aw leh, na yuˬ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ uiˍ la daꞈ la maˇ g'a k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ, chaw yaˇ teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve chi, hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tawˇ yaw ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ ve, liꞈ bvuhꞈ ve, liꞈ g'aw ve, kanˉ te ve, liꞈ guiˇ ve, yaꞈ k'aw toˇ ve, media nyi ve, media na ve, liꞈ henˇ jawˬ ve, te shawˉ ve, te jawˬ ve, chi hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui na yuˬ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ na yuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˉ 100 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'a leh 9 yaꞈ hk'aˇ nawˉ ceh liˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ bvuhꞈ ve le ngaˬ hui teˇ nyi le le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bvuhꞈ leh henˇ yuˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi bvuhꞈ ve chi awˬ hk'a leh 9 yaꞈ hk'aˇ nawˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o liꞈ g'aw ve le, liꞈ g'aw ve chi kaꞈ 10 yaꞈ hk'aˇ nawˉ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve chi awˬ hk'a leh 30 yaꞈ hk'aˇ nawˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'a leh na yuˬ leh kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ ma ma cawˬ le k'oˆ k'o, 45 yaꞈ hk'aˇ nawˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ liꞈ hk'aˬ ma, liꞈ henˇ ve, liꞈ g'aw ve, liꞈ te ve, hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve maˇ cawˬ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ uiˍ la daꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh uiˍ la heh la daꞈ la ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ maˇ te ve awˬ hk'aw lo, luˬ ve sheˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo na yuˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Siˉmonˍ Peˍtruˆ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ geh lo maˇ gaˬ shiˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ lehˬ Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po paˇ lo yawˇ geh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ chaw mawˬ lonˉ hk'a biˇ, yawˇ ve a lawn g'awˇ kaꞈ hk'a biˇ te leh, hawˉ lo k'oˍ, Peˍtruˆ hui ve hawˉ lo k'oˍ hk'oˆ lo taˆ e leh, bon ca maˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ awˉ lawˉ teˇ taw le. Hk'e k'o, bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ taw teˇ taw chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ ve hawˉ lo k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve chi, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ ca hpehˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, laˬ chehˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi awˬ hk'aw leh teˇ haˉ ma lonˉ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve mvuhˇ hk'a hteˇ le hkeuꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Heh tehꞈ la-oˬ ve naˉ teˇ haˉ ma ca k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, liˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ ca ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ yawˇ lehˬ Peˍtruˆ chi awˬ na yuˬ leh te ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh geuꞈ ca hpehˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ hteˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh geuꞈ hpehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Geuꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ haˉ ma lonˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve geuꞈ awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'a biˇ loꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ hk'a biˇ geh la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ chi awˬ, yawˇ ve hawˉ lo k'oˍ hk'aw yuˬ keu ve, yuˬ keu ve hawˉ lo k'oˍ k'aꞈ biˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, geuꞈ awˬ hk'aw lo yaw taˍ ve ngaˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ peuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ paˇ awˬ keu lo ve hawˉ lo k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ngaˬ leh k'awꞈ keu ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉ lo k'oˍ teˇ hpaˍ chi ngaˇ biˇ leh iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ loꞈ-e ngaw ngaw k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ ehˉ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Peˍtruˆ chi awˬ, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ chi awˬ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve geuꞈ teˇ hpaˍ, nawˬ ve hawˉ lo k'oˍ teˇ hpaˍ, nawˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ geh lo laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi awˬ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh lo k'ai taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca dawˇ nyi le awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Peˍtruˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a nyi kaꞈ ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve hehˉ le. Ca dawˇ a nyi kaꞈ awˬ lawn k'o teˇ haˉ maˇ mvuhˇ hk'a tiˉ ngaˇ caˬ ve teˇ hkeh a maˇ g'a k'oˆ ve, hk'a g'awˬ nyi ma zuhˆ tuˬ, nyi ma zuhˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ chi htaꞈ yawˇ chi awˬ maˇ hehꞈ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na leh te taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, hpu maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon g'a ve awˬ lawn g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 27 te 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo k'ai ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hpu maˇ pfuhˇ law ceˇ. Awˬ lawn k'o, a moˆ g'a keu ve yoˬ. A moˆ keu k'o chi yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, paˇ chaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi hpu g'a piˇ ve le laˇ laiˉ maˇ g'a loꞈ e. Oˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ geh kaꞈ hpu maˇ cawˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu htaꞈ k'awꞈ tcuh ve le k'o, a sheh htaˇ ve Peˍtruˆ htaꞈ ceh k'awꞈ tcuh ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ teˇ oˇ ve Peˍtruˆ htaꞈ ceh liˇ ca ve tcuh piˇ ve yoˬ. A moˆ keu tuˬ awˬ pon, oˇ nawˉ paw hk'aw k'ai leh ngaˇ ca biˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˇ biˇ leh, ngaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpu teˇ htehꞈ mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ chi ngaˬ maˇ k'ai gaˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ma cawˬ ve htaꞈ k'ai tcuh, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh Peˍtruˆ chi maˇ g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ hk'a shuˍ, teˇ cawˬ haˉ k'ai leh ngaˇ ca biˇ ve yoˬ. Ngaˇ biˇ leh g'a ve yoˬ. G'a ve awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ g'a ve yoˬ. Hpu g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ hui Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo awˬ leh meuˇ g'a loꞈ e taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ le le htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuh laˇ paˍ k'oˆ ve chi awˬ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa e tcuh laˇ ve, saˍ laꞈ shaˉ maˇ tcuh laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ tcuh laˇ ve, tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi maˇ te puiˉ maˇ te g'a. Ngaˬ maˇ k'ai haˉ, ngaˬ maˇ te g'a, ngaˬ oˇ teˇ g'aˇ k'ai tcuh k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'awˬ hk'aˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ tcuh laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi na yuˬ leh te htaˇ, ngaˬ hui chi cheuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ ca kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve yoˬ, g'a ca ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui 21 yaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ laꞈ haˉ laꞈ haˉ leh yaꞈ nyi lehˬ media hkiˆ, media awˬ co e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ teˇ hkui teˇ peuˬ te kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ yanˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ biˇ ve, daꞈ ve teˇ yanˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ biˇ ve awˬ co e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ca ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ceh te leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈ mawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ le. Yawˇ lehˬ teˇ paˉ lo k'o hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ teh ve, teˇ paˉ lo k'o awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ teh ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ tcuh ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈ mawˬ chi leuˆ yuˬ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve k'oˆ chi hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ liꞈ henˇ maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ hpu liꞈ henˇ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ liꞈ henˇ maˇ k'oˆ, tiˍ henˇ maˇ k'oˆ, kiˇ boˆ henˇ maˇ k'oˆ, taˍ yawˇ henˇ maˇ k'oˆ, henˇ tuˬ cuˇ yiˍ chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve te htawˇ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh te tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve htawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nyu ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ aꞈ kehˉ 10 pun Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, g'a ponˬ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh Aˍbraˍhanˍ, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 22 ka naˉ ehˉ 1 te leh 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ kaꞈ le, yawˇ awˬ hk'aw lo hpu shi cawˬ maˇ jaˇ, ceˇ paˍ caˍ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hehꞈ hkehˇ lawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon chi yawˇ awˬ hk'aw lo g'oˍ maˇ leˇ leh, piˇ haˆ ve, piˇ haˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi awˬ leuˉ maˇ cawˬ ve tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ leh yonˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ lonˉ, a puˍ caˬ heh kaꞈ, caˬ uiˍ heh kaꞈ k'oˆ pa taˇ le, ngaˬ hui Noˉaꞈ law kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ le. Mvuhˇ goˇ mvuhˇ hkehˇ ve hk'aw lonˉ awˬ hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ te k'oˆ piˇ ve le. Miˬguiˬ chi teˇ peˆ iˉ kaˆ htuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. A lo ca dawˇ nyi k'o te tuˬ mehˆ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ cha chiˆ jaˇ, hk'aw hk'oˆ lonˉ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te iˉ kaˆ ca htuˬ tuˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ca dawˇ nyi k'o oˇ hk'e te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, nawˬ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ te k'oˆ piˇ ve, haw loꞈ k'oˍ te kaꞈ nyi shaˍ lonˉ k'oˆ hk'e taˍ peuˬ le. Shehˆ htaiˍ ve haw maˇ jawˇ maˇ nawˇ maˇ hteh ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ sheˍ maˇ ha maˇ yaˇ hpehꞈ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma, yawˇ ve miˇ yaˇ shawˍ k'o hk'a peu-eˬ chi hiˉ g'aˇ hk'e ce liˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ nawˇ maˇ hteh ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ chi ngaˬ maˇ te, chu maˇ te, chi ehˉ te a G'uiˬsha k'oˆ leh yawˇ chi maˇ k'oˆ k'oˆ e te leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ G'uiˬsha te tcuh ve hk'e hk'a dehꞈ te taˍ ve, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te taˍ ve, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ ga daꞈ tuˬ awˬ pon lo maˇ k'oˆ, taˇ piˇ luˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ maˍ piˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sho taˉ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve Saˍsonˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le. Saˍsonˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ hk'aw te leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ yawˇ chi k'awꞈ heuˆ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a shonˇ taˉ ve, henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve htawˇ kaꞈ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ to nyiˇ to shaˆ kaꞈ laiˉ hkeh cawˬ ve chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ chehˇ tcuh ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ caˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te caˇ caˇ, hk'aˬ hk'e te yehˇ kaꞈ yehˇ, oˇ lehˬ awˬ suhˆ cehˬ maˇ cehˬ hk'a biˇ hpanˍ taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi G'uiˬsha taˇ caˇ taˇ te k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ pa taw, luˬ ve sheˆ ve hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, suh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ leh meuˇ kuiˬ tawˆ leh g'a meuˬ g'a caˇ ve awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e caw caw g'a hkanˍ le k'oˆ k'o, yaˇ hu yaˇ paw htaˇ hk'a gaˬ chi g'a hkanˍ ve awˬ lawn, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ co-e, yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e hk'a gaˬ awˬ co-e awˬ caˉ le. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ cawˇ lonˉ, ngaˬ hui ve awˬ pi cawˇ lonˉ maˇ na yuˬ aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e hk'a gaˬ kaꞈ, luˬ ve sheˆ ve, suh ve naˬ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yawˇnaˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˇnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw Yawˇnaˆ htaꞈ k'ai tcuh ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˆ htawˇ G'uiˬsha k'ai tcuh ve yaꞈ k'aw lo yawˇ maˇ k'ai, awˬ kaˍ awˬ nyi ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'awꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ chehˇ tcuh ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ chehˇ tcuh leh, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ ve dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ ve, hk'a leh bon lawˬ ve awˬ lawn kaꞈ, Yawˇnaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 15 ka naˇ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ tiˉ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, hk'e k'o awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ pehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ caˇ gaˇ ve, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa geh lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ shaw yuˬ k'ai leh, awˬ nyi ve mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'ai taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh cawˬ dawˇ haˍ tuˬ le le. Awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, awˬ pa maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, awˬ pa te tcuh gaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ tuꞈ ve le k'oˆ k'o, chaw chehˇ kuiˬ maˇ heˆ le. Vaꞈ hkawˇ hk'aw, vaꞈ haꞈ shaˉ paˍ, vaꞈ hkawˇ tsuhˇ ve, vaꞈ caˇ baˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ caˇ bvuhˆ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ chehˇ ti, caˇ kuiˬ caˇ ti daꞈ jaˇ ve htawˇ, g'a hpaˆ daꞈ taˉ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw mawˇ hkawˇ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Nyuˇ moˍ hpaˆ k'o awˬ hk'aw leh, laˇ cheꞈ la k'oˆ ve le. Hk'e k'o, nyuˇ moˍ hpaˆ k'o laˇ cheꞈ la. Teˇ g'aˇ ve hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ maˇ hawˍ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh, hpaˆ k'ai luˬ k'ai ve k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa e maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ na yuˬ leh uiˍ la heh la daꞈ la ve cheuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ nyi yaꞈ k'ai yaꞈ te yaꞈ caˇ yaꞈ ve venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ sheˆ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve teˇ shiˉ kaꞈ yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha nawˬ ve hkui paˇ lo laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, yaꞈ puiˉ haˉ chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ ve, nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, k'a muiˬ hkawˇ g'a k'a chiˇ mvuh ve, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a te chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, awˬ pa e maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ shaˉ maˆ venˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi k'o G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ pa e awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve, laꞈ lehˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, gaˬ la chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh, sheh yuˬ a shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hui hui ha ha lehˬ ha k'a, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve k'oˆ chehˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ piˇ awˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ lonˉ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, suhˍ tawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, a shaꞈ sho ve, chaw laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw chi hk'e ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui dawˇ law ve, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve, yawˇ hui kuˬ hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ a shaˉ piˇ sheˍ. Chi ve teˇ shinˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shinˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, shawˉ pawˍ chi hk'e ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le htawˇ maˇ na maˇ gawˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ a shaˉ laˇ sheˍ. G'a nyi kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peu taˍ ve hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ puiˉ ve ceuˬ ve hk'e le le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ le bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ bawˬ daꞈ oˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ hui maˍ laˇ ve le, na yuˬ ve awˬ lawn maˍ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ na yuˬ a ve naˍ maˇ, na yuˬ a ve naˍ maˇ shiˍ le. Piˇ htawˇ hk'oˆ suh kaꞈ liꞈ daꞈ chehˇ mawˬ, piˇ htawˇ hawˉ suh kaꞈ liꞈ daꞈ chehˇ mawˬ. Na yuˬ ve awˬ lawn maˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ suh iˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui teˇ shiˉ le, shawˉ pawˍ naꞈ htaꞈ taˍ leh le ngaˬ hui henˇ k'ai jawˬ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui tiꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le shawˉ pawˍ naꞈ htaꞈ taˍ leh le chi teˇ shiˉ jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ 21 nyi le, shiˉ peuˬ teˇ nyi 11 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tiꞈ henˇ ve htaꞈ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ jehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a suhˉ nyi ngaˬ hui baˬ taiˍ awˬ lo le hkawˉ yehˬ k'a eˍ daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ bon te leh teˇ hkui chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, a shu yawˇ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171, 171. Htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ.